Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue cette semaine encore dans l'émission Parole d'artiste, ici même, Bassin Labou, dans un cadre que vous connaissez puisque chaque semaine, rendez-vous ici même, Parole d'artiste avec des artistes qui chantent, qui font de la musique, qui font du théâtre et surtout qui cuisinent ici. Alors, pour cette émission, je me suis fait accompagner par, vous connaissez, hein, elle est là tout le temps, chaque semaine avec nous. Elle s'appelle Julie Apavou. Koman i lé, Julie ? Bonjour. Ça va bien ? Ben, ça va bien. Bonjour à tous. Voilà, merci de me faire le plaisir de présenter cette émission avec moi parce que ce soir, on va parler de la world music, de la musique du monde. Tout à fait. Hein ? Ouais, mi koné pa si le monde, ça va très loin ou bien ça reste dans l'océan Indien, mais on saura tout à l'heure, hein, un petit peu. On verra l'étendue. Parce que on a avec nous qui ça ? Alors, aujourd'hui, nous avons Loïc et Jérémy qui sont avec nous. Loïc et Jérémy. Bonjour Loïc. Bonjour Jérémy. Bonjour. Bonjour. Hein ? Donc, ben, ce sont deux musiciens, voilà, qui nous font le plaisir aujourd'hui, eh bien, de chanter des petits morceaux. Voilà. Musiciens et chanteurs, hein ? Musiciens et chanteurs, voilà, je précise. Et en fait, ben, ils vont partager avec nous, ils vont nous faire découvrir leur univers. Et ben, comme Loïc m'avait dit, c'est un petit peu de tout. Il y a un mélange de toutes les variétés. Oui. Donc, tout à l'heure, on aura l'occasion de revenir là-dessus, quoi. Voilà, voilà. Ben, on va commencer tout de suite par Loïc, si tu veux bien, parce que on a parti tout à l'heure, quand je demande à Loïc c'est quoi sa musique, il me dit, c'est pas. Ben... Hein, Loïc, c'est ça, hein ? Sa mèm. Sa mèm. Sa mèm, alor. Sa mèm, alor. Alors, comment on qualifie out musique ? Parce que nou sa komans koz in ti pé an kréol, nou, la, hein. Et après, nou va alé dans le monde entier après. Mais là, pour l'instant, nou lé ankor La Réunion. Comment on qualifie out musique, la ? Ben, justement, dan mizik, sé vré ke moin, a travèr mon manièr kozé, forséman, ben, na le koté Réunion, le koté in pé TNR, la, le koté in pé maloya. É dèrièr, finalman, sé pa la mizik maloya i grène, mé sé plito in mizik in pé jazz, in pé soul, pop. Donk, si mi mèt tousala, mi mix tousala, i fé in zanr mizik du monde, non ? Ouais, é ma la vi ke kan ou antann koz de out mizik la, hein, ou na in ti regar sur Jérémy de lot koté, hein, Jérémy, hein, parce que... Li gard amoin pou voir si mi... Oui, non, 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 mais parce que... Est-ce que tu confirmes bien ? Mais non, non, mais parce que li baz ali sur ou. Parce que ou lé le musicien, donc, de ce groupe qui n'a pas de nom, hein, qui s'appelle Loïc et Jérémy, Loïc et Bouvon. Oui. Ou Loïc Bouvon. Loïc Bouvon. Et Jérémy, Jérémy Malin. Malin, c'est ça, hein. Donc, zot lé en individuel, mais comme on dirait en bon latin, in solidum lors de vos chansons, hein, de votre musique, hein, c'est ça, hein, hein, solidairement liés parce que na inn i regard lot, lot i regard lot. Hein. Nou va voir tout à l'heure, tout au long de l'émission, comment banna lé konplis, tout ça. Il y a une complicité. Voilà, voilà, voilà. Forcément. Alors, Jérémy, la musique de Loïc, par exemple, koman la ariv aou, sa ? Ben, Loïc, sé in fréro ke mi koné dopi trè lontan, dopi plis de 10 an. É donk, moin lé gitaris dopi pli lontan osi. Ma komansé, mi té trè pti. É donk, ben, Loïc la di amoin, li, voilà, li na in projé. Èske mi vé akonpagn ali ? Ben, ma la di ali oui tout de suite. É donk, voilà. Donk la, sa fé in pé plis de 2 an ke, plis de 2 an mintnan, ke mi akonpagn ali. É donk, É kan li la arivé, li la di aou la mèm shoz ke li la di amoin talèr la, nou sa shant in shanson, mé mi koné pa sé koi. Hein ? Sé bien sa. C'était à peu près ça. C'est à peu près ça. À peu près ça même. Ouais, ouais, ça va. Ouais, ouais. Alors, Loïc, vraiment, hein, Julie, moi, on a eu l'occasion d'écouter, et puis on a eu l'occasion aussi d'entraîner un petit peu tout à l'heure, parce que tout à l'heure, on aura du live ici directement. Et c'est vrai que c'est une musique qui est presque à la limite de la world music, hein. C'est un mélange de beaucoup de musique avec une connotation aussi un peu réunionnaise quand même, hein. Ah, ben, bien sûr. Ah, juste pour revenir sur le morceau Nia, ke talèr nou sa shanté. Oui. É ben, morso la, déza, nou té pa tousèl, hein. Jérémy, sété vré, le gitaris. Mé apré, dèrièr, néna in labèl ki apèl Label Kaz, ke la konpoz le morso avèk moin, avèk nou. É dan se Label Kaz la, néna Samuel Mélade, néna Tias, Mathias Vienne. Donk voilà, sé se ti lékip la, nou, ansanm, nou la fé morso la. Sa, sé pou morso Nia, hein. Ouais, ouais. Apré, lot morso ki apèl Koulèr Lamour. Que nous fera tout à l'heure, après, en deuxième partie de l'émission. An dézièm parti. Oui. Morso la, la été ékri an kolaborasion avèk Wisdom, donk le shantèr Wisdom. Ouais. É le konpozitèr a lépok, sété DJ Mimi. Voilà, donk voilà koman le bann morso la été ékri. Mi té pa tousèl pou fé le bann morso. Ouais, ouais. Mèm si mi lé otèr é konpozitèr. Ouais, mé akonpagné kan mèm. Mé akonpagné. Voilà, quand on dit le morceau a été écrit, c'est-à-dire que le texte lé dé bann-la in ti pé, ou la pri in ti pé partou, par égzanp, bien sûr. Nia, par égzanp, morso Nia, ke ma ékri pou mon fiy, sa la été ékri 100 % par moin, sa. Ouais, ouais. Sa, sé moin, la konpozision bazik, mi diré, amoin èk Jérémy, dé li nou lé bann frèr, nou, tout nafèr nou konpoz ansanm. Dakor. É apré, bin, la Bèl Kaz la pran anou an min é ke la fé sort le morso, in. Ouais, ouais, ouais. Dakor. É apré, par égzanp, Koulèr Lamour, ke la fé èk Wisdom, par kont, sa la été koékri avèk Wisdom, é la konpozision, sété DJ Mimi, in. Dakor, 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 in. É bin, tout sa lé bien, mé lé myé ankor si o ka Julie nou sa fé in ti pé le morso, in ti kou le morso, in. Ah ben oui, ce serait bien déjà de voir un petit peu de quoi est-ce qu'on parle. Voilà, on va écouter un petit peu pour voir un petit peu ce que ça donne, parce que depuis tout à l'heure, nou lé dan l'abstrait, nou la, in ti pé, in, nou visualise pas forcément la chose. Nou visualise pas vraiment, parce que on a des clips, bien sûr, qui passent un petit peu partout sur Internet, bien entendu, mais chez nous aussi, sur Kanal Austral. Voilà. Hein, mé la, nou va fé du live, du live, hein. É la di konmsa, kan i vien isi shé Kanal Austral, la, soi i gingn shanté, soi i gingn pa, hein. De toute façon, on connaît, moi, je pense que chacun, il chante à sa façon, et c'est de faire partager l'amour de la musique, hein. Voilà, voilà. Au lieu de mettre une musique et puis chante dessus, nou sa fé du live, là, directement. Voilà. Richard, de l'autre côté, à la régie, tout est calé, hein. Nou retrouv dan in ti instan. Oui. É nou, nou rès sur le plateau tous les trois. Moin, mi lé à la basse, aou la guitare, Jérémy, pi o shan, Loïc. Lé bon ? Lé bon ? Lé parti ? Korèk. Allez. Allez, Richard, si tout est prêt, nou osi, nou lé pré. Nou sava tout de suite. Oh, yeah. Mon pèn afèr la pou èspasé, dan mon tèt tout pou mélanzé. Pèrd pa de vi mon priorité. Domin 6 èr révèy sa soné. Travay pi pou moin motivé konmsa, mé èl lé ma flam, mon san, mon bébé. Mi protèz son lavnir. Fé de son li na in bon fitir. Mi va donn, donn, donn konm i fo. Moin mèm sera son lami. Pou apa tout problèm ki fé sirfas, mi va gom, gom, gom konm i fo. Pou èl ma fé tout, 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 tout. Moin sera in papa zalou. Èl lé mièn é sera touzour mon pli bo kado. Pou èl ma fé tout, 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 tout. Pou in foi non, moin la poin dout. Èl lé mièn é sera touzour mon pli bo kado. Oh Mania, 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 oh Mani, oh Mania, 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 oh Mania. Viv pou viv, lé pi pou moin, mèrsi Bondié. Ou lé ma rézon viv pou moin, lamour lé vré. Pi la pèn fé sanblan, tro vit i la pi le tan. Ma tri le mové, le bon, tan ke moin lé vivan. Mi protèz son lavnir. Fé de son li na in bon fitir. Mi va donn, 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 donn konm i fo. Moin mèm sera son lami. Pou apa tout problèm ki fé sirfas, mi va gom, gom, gom konm i fo. Oh Mania, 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 oh Mani, oh Mania, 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 oh Mania. Mi va gom, gom konm i fo. Mi va donn, donn konm i fo. Mi sera son lami. Mi va vèy son fitir. Soué ! Mi va gom, gom konm i fo. Mi va donn, donn konm i fo. Mi sera son lami. Mi va vèy son fitir. Pou èl ma fé tout, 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 tout. Moin sera in papa zalou. Èl lé mièn é sera touzour mon pli bo kado. Pou èl ma fé tout, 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 tout. Pou in foi non, moin la poin dout. Èl lé mièn é sera touzour mon pli bo kado. Oh Mania, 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 oh Mani, oh Mania, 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 oh Mania. Dan pa kaf. Avec Jérémy, avec Loïc, avec nous, et puis avec Julie aussi, à Pavot, qui nous a rejoint pour cette émission-là. On continue, hein, avec Parole d'artiste, Parole aux artistes, ici même, Kanal Austral. Alors, Julie, vous avez des questions, hein, Loïc, ben, en fait, c'est des questions, en fait, c'est juste pour découvrir un petit peu plus le groupe, hein, découvrir un petit peu zot tandem. Ben, moin, déza, mi té vé savoir, ben, koman sa la komansé, an fèt, kèske la pous azot. Dakor, donk, ou la propozé in zour, ou la di, ékout, mi èmré ékri in shanson. Mé odela de sa, sé koi la inspir aou pou shanté sé shanson é ékrir sé shanson ? É poukoi pa fé in maloya o lié de ce type de musique, par exemple ? Avec, ou autre chose, ton ami, bien sûr, voilà. Oui. Alor, déza, le maloya, mi na in gran rèspé pou demoun i gingn fé. Oui. Amoin, pèrsonèlman, mi lé pa né ladan é mi lès sa pou demoun i fé sa korèkteman, i fé sa bien mèm. Amoin, mi gingn pa fé sa. Donk, an tou ka, sak mi gingn fé la, sé la mizik ke mi propoz, moin lé antrin propozé a demoun, in. Zis pou informasion, nout group la été kréé, konm di, nout group, sé, nout formasion la été kréé an 2018, 2018. Donk, lavé pa rienk nou dé, Jérémy, lavé osi Hubert a la pèrkision, Hubert Marcelin, é Aniel Bazagou a la bas, ouais. Dakor. Dayèr, mi fé banna in gro bizou, mèm si banna lé pa la. É alor, kosa la inspir amoin ékri lo bann morso, déza lo morso Koulèr Lamour, sété in mizik ou la rankont avèk Wisdom, la, nou la parti si in térin d'amour, in térin d'ékritir sur de lamour. É donk, nou la inspir anou de nout vi, nou la ékri sa, ouais. Ouais, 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 ouais. É lo morso Nia, sa nou la ékri sa parske lané dèrnièr, ma gingn mon ti baba. É donk, mèrsi. Otomatikman, moin la ékri, moin la ékri é L'amour d'un père pour sa fille. L'amour d'un père pour sa fille. Ouais, ouais, ouais. Dayèr ke mi dédikas osi a mon fréro ki lé la. Ah. D'accord, d'accord, d'accord. Et depuis combien de temps ou shant é konbien de morso néna out aktif aktièlman ? Ben, a mon aktif, mi na dé morso, i tourn sur les ondes, hein. Ouais, ouais. Dakor. Na lé dé la. É apré, éfèktivman, mi na d'ot morso ke La, an koékritir, an... Voilà, ke pétèt mi sortira pa, mi va pa fé sorti. Dakor. Mé par kont, kan nou shant an live dan lotèl, tousala, oui, mi na omoin in kinzèn de morso ke lé ékri é ke nou shant kan nou fé dé prestasion a lotèl. Ouais, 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 ouais. Dakor. Mé konmsa, pa fé sorti an morso forséman. Pa konmsa, pa tout de suite an tou ka. Ouais, pas tout de suite, ouais. D'accord. Ouais, il faut laisser le temps au temps, et puis chaque chanson doit vivre de son temps, hein, puisque faut pas faire chevaucher quelques morceaux sur d'autres morceaux, puisque sinon on a des morceaux qui nuisent à d'autres morceaux. Peut-être, qui sait, hein, on est en train de faire un genre de parallexe, un truc que mi koné pa du tout. Ben, pa shantèr, mé kan mèm. É par kont, in pé mizisien, é donk la, sa retourn amoin in ti pé avèk Jérémy, si ou vé bien, pou parl in ti pé mizik, hein. Parl gitar, sé sèlman gitar ou d'ot instriman out aktif konmsa ? Ah, moin, laktif, non, sé ke gitar. Ke gitar, ouais. Moin la komansé, donk, pti, a laz 6 an. Oui. É voilà, moin la touzour zoué de la gitar. 6 an. Sétadir ke ou lété avèk in gitar a 6 an. Ben. Tu as pris des cours de musique ou c'était... Oui, moin la pri dé kour. Ah ouais, c'est bien ça. Non, mé lé vré, mé li lé tèlman bon la gitar ke, parèy, moin, li lé né avèk. Alé, non, non, mé ke li lé né avèk, li lété né avèk la gitar. Non, mé oui, mé té, mé sé o sin de la fami, mon papa, mon tonton. Fami mizisien, ouais. Oui, mizisien, mé apré mizisien, voilà, mizisien rès dan la fami, hein, pa, moin, anfin, mé pa d'une famille de musiciens connus, en tout cas, hein. Ouais, ouais, ouais. Mé voilà, mé apré, moin la parti a lékol de mizik osi, voilà, o konsèrvatoir, moin la u in formasion klasik, mé moin la touzour, an tou ka, zoué ot shoz. É donk, ke se soi la mizik lokal, ke se soi osi de la mizik ki sort déor. Ouais, ouais. É donk, voilà, a koté de Loïc, moin néna osi in formasion, voilà, in group de maloya éléktrik ki apèl Citron Galé, ke mi salu mon fréro Farid la, ki, si i gard anou. A kèl landroi le group Citron Galé la ? Citron Galé, ben, nou lé in pé, moin mi sort pa non, li lé koté Sainte-Marie, voilà. Ouais, ouais, tout La Réunion, Sainte-Marie, voilà. Ouais, ouais. Donk voilà, é donk moin la, moin lé gitaris, prinsipalman. Voilà, voilà. Mi fé in pé le kèr défoi. Bah ouais. Mé la, avèk Loïc, mi akonpagn ali an tan ke gitaris. Oui. D'accord, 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 ouais. Une autre chanson, hein, que nou va écouter là. Et la deuxième chanson, hein, un morceau k'ou la fé avèk Wisdom, hein. Exactement. Ouais, ouais, ouais. Hein, é koman lé parti sèt shanson-la, se morso-la ? Koman la démaré se morso-la ? Ah ben, nou la rant dan studio, Mimi la mèt in instrumantal, la di. Ah, sé ki Mimi ? Ah, Mimi, sé in DJ La Réunion. Ah bon ? DJ Mimi. Non, mé parske ali, li koné, nou, nou koné pa Mimi, hein. Nou koné pa Mimi, nou. Salut Mimi, hein. Voilà. Eh ben, DJ Mimi la fé tourn in morso é nou la, É a se moman-la, nou la pran, nou la démar dopi in paz blansh, nou la ékri. Ouais, ouais. É la donn Koulèr Lamour. Ouais, ouais. Dakor. Koulèr Lamour, hein, une belle chanson, hein. É ma la romarké, Julie, ke Loïc chante que des chansons d'amour. Pourquoi, Loïc ? Ah, ben, peut-être parce qu'il est sentimental aussi. Voilà, c'est peut-être ça aussi, hein, c'est une fibre chez les artistes, hein. Il y en a qui aiment bien les morceaux festifs et il y en a qui aiment bien l'amour. Ouais, ouais, ouais. Mais l'amour, c'est un sujet qui revient toujours. Ah, ben oui, hein ? Ouais, ouais, ouais. Et surtout quand on a l'amour dans sa vie, je pense que ça nous aide aussi, hein. Ben, il inspire. Il inspire, même beaucoup, hein. Voilà, voilà, ouais, ouais. Bon, ben, ékout, nou va fé inspir anou tous les deux, hein, parske ou la gitar é moin la bas, épi apré, Julie, nou artrouv dan in ti instan, dernière partie de cette émission tout à l'heure, avec ce morceau-là tout de suite qui s'appelle Couleur Lamour. Couleur Lamour. Couleur Lamour, hein. Ouais. Allez, lé parti, nou rovien dan in instan. Manoma ou kafrine lé bon. Si pa bon, di pa moin OK. Zoli roz na zépine, mi koné. Mé pa pou sa ma pèr trapé. Mi yèm out rogar, out sourir kan ou gèt amoin si koté. Ou lé pétèt difisil, mé sé ou ki mi fil. Sé, eh, si lamour i tonm avèk lévé, somèy la, avan mi mon avé atèr. Eh, si lamour i tonm avèk lévé, somèy la, avan mi mon avé atèr, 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 avan mi mon. Mazèr sa ou kafrine lé bon. Si pa bon, di pa moin OK. Zoli roz na zépine, mi koné. Mé pa pou sa ma pèr trapé. Mi yèm out rogar, out sourir kan ou gèt amoin si koté. Ou lé pétèt difisil, mé sé ou ki mi viz. Sou é sa, eh, si lamour i tonm avèk lévé, somèy la, avan mi mon avé atèr. Eh, si lamour i tonm avèk lévé, somèy la, avan mi mon avé atèr. Atrap mon min, anon fé in tour. Dovan nou na somèy lamour. Atrap mon min, anon fé in tour. Dovan nou na koulèr lamour. Alon fé in vi, alon fé in tour. Mi vé marsh pas a pas ansanm. Zamé ralanti si voi mi kour. Mi vé marsh kot a kot ansanm. Eh, si lamour i tonm avèk lévé, somèy la, avan mi mon avé atèr. Eh, si lamour i tonm avèk lévé, somèy la, avan mi mon avé atèr. Sou é sa. Jérémy Malin à la guitare, maman. Cointin à la basse. Zoué. Manoma ou kafrine lé bon. Si pa bon, di pa moin OK. Te dor pa, kaf. Donc, après Couleur Lamour, du coup, ben, là, nou revien pour cette fin d'étape, hein, si on peut dire ça comme ça. Donc, du coup, ben, les garçons, moi, ce que mi vé savoir, c'est pour plus tard, c'est quoi zot projet, c'est quoi zot but, hein, à travers la musique, koi zot i vé pou demin, tout simplement. Ben, déjà, soyons clairs, nou dé li, nou viv pa de la mizik. Oui, ça, c'est sûr et certain. Aujourd'hui, c'est un petit peu difficile quand même. Donk, mintnan, si nou parl ke de la mizik, lé vré ke moin, mi néna in projé mizikal pou, si Bondié na pitié, épi si mon tèt, konm i di, fé sort in EP, in ti EP de sis, sèt tit. Ouais, ouais. É pourquoi pas cette année ? Mintnan, mi promèt pa rien, hein. Oui, bien sûr, sé sak mi souèt, hein. Autant, et puis c'est aussi, ben, avoir, parce que c'est de l'énergie, c'est avoir du temps aussi pour bien travailler. Et de l'argent aussi, bien sûr. Ah oui. Parce que nou di sa, mais l'argent aussi quand même, ben, voilà, il faut avoir les fonds financiers aussi pour pouvoir faire ses titres. Mais Loïc, un EP pour avoir une carte de visite ou sinon c'est, oui, ben, c'est pour, parce qu'on sait bien que actuellement les CD ne se vendent plus, hein, les gens écoutent généralement sur des sites, sur des sites généralement gratuits, hein, et puis ça pas trop dans des sites payants. Donc l'artiste a du mal à vivre, hein. Donc on, beaucoup de dépenses et généralement pas beaucoup de retombées financières par la vente de ses albums. D'autant plus qu'actuellement avec la crise Covid, pas trop de spectacles aussi. Alors, qu'est-ce qui fait tenir l'artiste aujourd'hui, et plus particulièrement les artistes ke zot lé, zot dé ? Bon, ben, amoin, sak i fé tenir amoin, sé mon travay, hein. Soyons clairs, mon travay. Ke mi lèv gran matin, 5 h 30 pou alé, hein. Ah oui. Donk, fé la rout, n'est-ce pas ? Sa, sé pou bouyir la marmit, dakor. Mé la fib, qu'est-ce qui, mé sé lamour, lamour, la pasion de la mizik. La pasion, je pense, hein. La pasion. Mé dan mon kayé, i doi avoir 87 morso ékri. Sa, sé la pasion la fé ékri sa. Ah oui. É moin, voilà, moin, sé l'EP an késtion la, sé pa forséman in kart de vizit. Mé pou moin, mon EP, déza, pétèt, ki sé, pétèt va inskri amoin dan le péizaz rényoné an tan k'artis, ouais. Ouais, ouais. É konm i di, mi lé pa la pou, konm sèrtin i pé dir, pou fé le buzz, sesi, sela, non, na rien a voir, sé vréman pou la pasion, pou partaz sak mi néna pou dir, partaz mon kozé, partaz mon manièr de shanté, partaz vibrasion Jérémie, vibrasion La Belle Case, mon prodiktèr, voilà. Partaz de la bone mizik, épi nou, voilà, nou amiz anou konmsa, sé in pasion pou nou. Ouais, ouais, ouais. Donk, an tou ka, nout kart de vizit, non, mé inskri anou dan le péizaz rényoné an tan k'artis, sa, oui. Pourquoi pas ? Bien sûr. Ouais, ouais, ouais. Jérémie, toujours dans la musique, avec des projets plus particuliers ou bien sinon rester à la guitare et accompagner les artistes, et Loïc en particulier ? Ben la, voilà, donk la, konm mavé di talèr, na, anfin, moin lé inskri dan dé projé, ésansièlman. Donk, ben, le projé de Loïc épi mon projé osi avèk, voilà, avèk Farid. É donk, anfin, de nout koté osi, nou néna osi in EP ke lé déza anrozistré, ke la lé antrin de, le mastering, é ke nou souèt sortir la sèt ané osi. Dakor. Donk, dan sèt mèm démarsh, poukoi nou fé la mizik, ben, parske nou yèm profondéman sa é ke nou pé pa viv san, mé nou atann pa de sa ki fé viv anou, sé plito nou viv pou la mizik. Ouais, ouais, bien sûr, bien sûr. É donk, ben voilà. Voilà, voilà. Oui, parske sé plito nou ki travay pou la mizik. C'est ça. Et en plus, bon, on peut dire que zot lé jeune, zot na kan mèm tout le temps encore devant zot. Donc voilà, quoi. Ouais, ouais. C'est que de belles choses à venir. Ouais, ouais, ouais. Ça, c'est clair. Nou va fini avèk in klip. Lequel, Loïc ? Mé mèt Nia. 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 Nia, voilà. Hein, Richard ki lé de lot koté la déza kalé le klip Nia. Anou, an tou ka, sak nou pé souèt azot le méyèr, sé ke pétèt, Julie, ke sé 87 tit in jour puissent être reconnus et puissent être chantés à travers La Réunion et même par, bah, nos publics réunionnais, le public du monde entier, pourquoi pas. Voilà, et même, bah, plus loin encore, hein. Voilà, voilà. Parce que déjà, on a une petite ouverture déjà. Voilà, voilà. Alors, donc, ce qui est très bien. Il fait bien que comme tu es là et comme ils sont là de le dire en direct ici, les émissions, ça sert encore à ça. C'est que Kanal Austral avance, avance encore, puisque là, on a signé cette semaine avec une société de diffusion, ouais, qui s'appelle Axia, donc qui est diffusée à Madagascar et dans les Comores et qui est diffusée aussi au Togo et au Sénégal. Donc, tout ce qu'on fera ici à partir du 21 juin sera aussi diffusé en Afrique. Oui. Et ensuite, d'autre part, on a signé encore avec un label, ça s'appelle le label Zouk International, qui sont aux Antilles, Guadeloupe et Martinique, à Paris, au Togo, au Sénégal aussi. Donc, c'est pour ça qu'on a fait le parallèle. Et puis, dans l'océan Indien, via Kanal Austral, qui représente ce label-là. Le but est que on passe de la musique des Antilles à La Réunion sur Kanal Austral. Ouais. Et le contrepartie de la solution que nous on a trouvée, en tout cas on l'a fait écrire dans le contrat, qu'on est d'accord à passer de la musique antillaise à La Réunion à une condition, c'est que notre musique aussi est passée aux Antilles, hein, sur les chaînes de télé de là-bas. Donc la convention a été signée. Voilà. Donc, on est pour un partage musical. Pourquoi les autres arrivent chez nous et pourquoi notre musique ne part pas ailleurs ? En tout cas, nous, on s'est inscrit là-dedans et on se bat tous les jours pour faire en sorte que notre musique voyage de gré ou de force. Là, c'était un petit peu forcé, mais il faut faire ça de toute façon, il faut ouvrir des portes fermées parce que sinon, on reste à l'arrière de la porte et on attend que quelqu'un nous apporte la clé et personne, malheureusement, nous apporte la clé. C'est ça, hein ? Ouais. Donc, voilà un petit peu ce que nous, on fait pour la musique, pour essayer de le transporter ailleurs. Et vous, ce que vous faites pour votre musique, pour le transporter dans nos rêves, dans nos souvenirs, dans nos moments de plaisir, dans nos moments de détente, hein, pour le plaisir de La Réunion, bien entendu, et ensuite de gens de l'océan Indien et ailleurs, pourquoi pas. Merci beaucoup. Merci à vous. Merci, messieurs. Nou retrouv la proshèn foi, alor. Ana, tro. Lé bon, alor, OK, tout de suite, le clip, i apèl Ana. Nia. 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 Voilà. Allez, Richard qui était à la régie avec nous cet après-midi. Un petit coucou peut-être, oui, hein ? Oui. Un gros big up Couleur Gospel, parce que Nia la été an featuring avèk le group Couleur Gospel. D'accord. Oté marmay, eskiz amoin. Ah, bon. Mieux vaut tard que jamais. Mieux vaut tard que jamais. Koman sa oubli in trik parèy ? Ouais, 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 ouais. D'accord, OK. Gros big up Couleur Gospel. Lé bon. Jérémy, un petit big up ? Ben, big up pou tout demoun La Rényon i fé la mizik é ki viv osi zordi dé tan difisil. Donk, kontinié. OK, voilà. OK. Merci, Julie. Ben, merci. Nous nous retrouvons la prochaine fois. Avec plaisir. Dans une nouvelle émission qui s'appelle Parole d'artiste chaque semaine sur Kanal Austral, bien entendu. Mo pena fé la pou ésfasé, dan mon tèt tout pou mélanzé. Pèrd pa de vi mon priorité. Demin 6 èr révèy sa soné. Travay pi pou moin motivé konm zamé. Èl lé ma flam, mon san, mon bébé. Mi protèz son lavnir. Fé de sort li na in bon fitir. Mi va donn, donn, donn konm i fo. Moin mèm sera son lami. Pou apar tout problèm ki fé sirfas, mi va konm, konm, konm i fo. Oh mania, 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 oh mania. Protèz son lavnir. Fé de sort li na in bon fitir. Mi va donn, donn, donn konm i fo. Moin mèm sera son lami. Pou apar tout problèm ki fé sirfas, mi va konm, konm, konm i fo. Pou èl ma fé tout, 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 tout. Moin sera in papa zalou. Èl lé mienne, èl sera touzour mon pli bo kado. Pou èl ma fé tout, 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 tout. Pou in foi non, moin la poin dout. Èl lé mienne, èl sera touzour mon pli bo kado. Oh mania, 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 oh mania. Viv pou viv lé pi pou moin, mèrsi Bondié. Ou lé ma rézon viv, pou moin lamour lé vré. Pi la pèn fé sanblan, tro vit vièyi la pi le tan. Ma tri le mové, le bon, tan ke moin lé vivan. Mi va donn, donn konm i fo. Mi va gonm, gonm konm i fo. Mi sera ton lami. Mi va vèy ton fitir. Mi va gonm, gonm konm i fo. Mi va donn, donn konm i fo. Mi sera ton lami. Mi va vèy ton fitir. Pou èl ma fé tout, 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 tout. Moin sera in papa zalou. Èl lé mienne, èl sera touzour mon pli bo kado. Pou èl ma fé tout, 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 tout. Pou in foi non, moin la poin dout. Èl lé mienne, èl sera touzour mon pli bo kado. Oh mania, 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 oh mania. Tout, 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 pou in foi non, moin la poin dout. Pèrd pa de vi mon priorité.